Nis aine da bheith fá díú an sraitheanna pictiúr os de chóir amach sin, agus chuirsí síana bhar an sraitheanna seo ar a Dr. Fadhbanna Saoire. Tá mám, dad, Katrina agus Séamus ag sí sa chisteann ina deach. Ní ró an teaghlach ar sira a nuirí rud atá soiléir ón chéad pictiúr. Sucraíonn an clann ar dul áit ag na mbliana. Tá luthar ar na páistí rud atá soiléir ar an nainne. Rognaíonn an teaghlach áitear na Idirlín agus leis an cinnead sin dénta, téann siad go dtí an gníomhar a taistil sa dara pictiúr. Ceannaíonn siad a gcuid ticéadaí anseo. I pictiúr a trí, tar éis don chlann eitilt go compordach, tagann siad go dtí an téirfort in Malaga. Far nuair thricinn an teaghlach an tóstan bíonn díomá uafásach orthú. Tá an seomra bunas cionn. Téann mám agus dad gon gearán a dhéanamh híos deire sa chuigú pictiúr. I pictiúr a sé bíonn an tionadaí taistil ar an láthair díreach, gabhann sé leiscéal óluair leis an chlann. De réir dealrú, tá na hibreóirí snóstan ar stalc, ofhrálann an tionadaí taistil os an chuig réalta den chlann. Feictar cé go sásta sa bhfuil an teaghlach sa pictiúr dearnach. Tá an tóstan nua ar dheas le háisina iontacha. Tá an teaghlach sonna sásta. Goma, nis bhfuil éon cheiste a go le chorarm aine I dtaobh na pictiúr seo. Cá déan an chlann ar sira. Téann an chlann ar sira go dtí Malaga in sa sraitheanna pictiúr seo. Cad is anam don droch óstan. Hotel Sáil is anam don droch óstan. Céir atá I lámh wam sa chéad pictiúr. Tá cupán ina láimh ag mam in sa chéad pictiúr. Díríonn an gcéad pictiúr, cé hiad na daoine a bhfuil na héadaí dubha ortha in sa chéad pictiúr. Tá éadaí dubha ar iad agus ar Katrina. Inifig an gníomhar a taistil tá pictiúr ar an bhalla ar thaobh na láimh deise ina bhfuil bóchail in san uisce, cá tá na láimh ag an bóchail in sa pictiúr sin. Tá líród ina láimh ag an múcail sin. Goma. Agus ar deire I pictiúr ifir sé cén sort spéaclaí atá ag an ionadaí taistil. Tá spéaclaí gréine ar an tionadaí taistil. Aine bhhéireann sin agus í chuir síos ar an sraitheanna pictiúr Fadhbanna Saoire agus thug sí anim do gachan duine bhí páirteach gachan charachtar nach mór bhí páirteach an sa scéal sin áine nar thug. Thug agus foilseofar díaltaí anam le cha chur ar na daoine sna pictiúr agus bhí mar caint fao sinní beluathe tá sí bhd níos pásanta I sinna dhéanamh.